Пластический операци я мегар дуй, я маца мегар ду, муха ду? Пластический операци шина кепара ду хьал. Вай я ирча, врождённый, цхьа совнах меже хуьлу пӀелгаш хуьлу тӀехь, я ши пӀелг вовшах летта хуьлу, я цхьа тӀеяьлла цхьа сурх тайпа йоккха меже, цхьа хӀума хуьлу, киста хуьлу, я ирча мара хуьлу, я чӀенга раз яхана хуьлу, цхьа иштта врождённый хӀуманаш хуьлу, эрчалла, Ӏадатал совнах эрчалла йолуш адамехь. Я лазийна хуьлу, моьнаш дуьсу, авари йо, я вагаво, я кхин хуьлу, оцеран бакъо ю пластический операци, церан йиш ю. ХӀунда аьлча цунна бух бу Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏарфажат бохуш цхьа сахьаби хилла, Ибн АсӀад. ЖахӀилехь тӀом болчу хенахь тур кхетта мара баьлла хилла цунна. Цо дато мара биллина хилла, детех хьожа йогӀу. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба дин деанчул тӀаьхьа, и хьайн мара дӀа а баккхий, дети, деши мара билла аьлла цо. Оцо хӀун хоуьйту, хьайна тӀехь эрчалла елахь, я хууш, дешица, я эчиг цхьана хӀуманца хийцалуш елахь, хазалла ялуш елахь, хьо лазийна велахь, цхьа бахьана делахь, мегаш хилар. ТӀаккха шолгӀа хазаллин, шегахь йолчу хазаллин тӀе хазалла йохуш, пластический операци еш йолу наха, хазалла бо зударша йо иза, я божарша йойла иза. ТӀаккха шен куц хийца, я шен внешность хийца, я шен меже, йоцу меже, жима меже йоккхий гӀерташ ца оьшуш йолу, шен барамехь йолу. Я балдаш даккхий дан гӀерташ, я эчу силикон йоьттина, суна хӀун операци йина, и хьарам ду. ХӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зударий хьахош хьахийна и меттехь. Именно зударшна леладо дела иза. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, неӀалт элира: «Ал-мутанаммисат», шайн цӀоцкъамаш бух дохуьйтуш болчу зударшна. Хьан Ӏадатехь шен дазонна тӀехь дӀадоьдуша цӀоцкъам хуьлу. Совдаьлларг ма шен Ӏадатал совдаьлла, цхьа бӀоржамаш санна тӀехула хьаладахана, уьш дӀадаха мега. Но шен дазонах долу цӀоцкъам бух даха йиш йолуш дац. Иза пайхамар неӀалт аьлла ду. Уьш бух дохуьйтучунна а аьлла, уьш бух дохуш болчу зударшна а аьлла. ЦӀоцкъамаш дуткъа дан гӀерташ. «Вал-мутафаллижати лил-хьусни». Хазаллин цергаш лелха йохуш, хера йохуш болчу зударшна а неӀалт аьлла. Цунна хӀун хоуьйту? «Аллати югаййирна халкъаллахӀ». Делан кхоллар хуьйцуш болчу зударшна неӀалт аьлла. Дала хьуна цергаш елла, яккхий лойла хьуна уьш, муха лойла, но обычно нехан йолу цергаш ю, обычно хазалла ю. ТӀаккха и куц хийца гӀертар Делан халкъ хийцар ду. Иза шайтӀан некъ бу, Къуръан чохь аьлла. «Ва ла амураннахум», ас адамашка омра дийр ма ду аьлла, иблисо дуй биах, «фала югаййиранна халкъаллахӀ», Дала шайн кхоьллина халкъалла кхолларалла хуьйцур ма ду цара. Куц хийца гӀертар бу уьш, бӀаьргаш хийца гӀертар бу уьш, цӀоцкъамаш доху гӀерта, балдаш, накхош, кхидерш, иштта хийца гӀертар бу уьш аьлла. И хьарам ду, оцу тайпана операцеш йойла цара, чу хӀуманаш хӀоттийла цара. И цунна хаза нехан санна зе долу, юьхь шор ян гӀерташ, я юткъа ян гӀерташ, я шен куц хийца гӀерташ, адам эрча а долу. Цхьа массо а адам и операцеш йинарг балхамаш беш бу. Цундела Дала шена елла, Дала еллачу хазаллел хазалла цхьа а яц. Адам хаза ду. Вай тайп-тайпана куцаш ду, цхьаъ готтур хаза хуьлу, важа гӀеххьа хаза хуьлу. Ну, муьлхха адам хьо чу а хьадаьхча, муьлххарг хаза ду. Ну, говр мара а бац цуьнан, тӀехбаьлла дӀабахана мара а бац цуьнан, я мер дукъ хуьлу цхьаволчун. Иза тов адамехь, дукъ долуш мара хуьлу, дукъ доцуш хуьлу, я боккха хуьлу, я жима хуьлу. Дала хьакхоьллина куц шадерг хала ду, уьш хӀунда хуьйцуьйтуш бу, хаза ду-кх уьш. ТӀаккха Дала хьаделла балдиш хаза ду, Дала хьаелла цергиш хаза ю. ДӀаевллий хьайн багара, хьайн кхема тухур бу-кх ахь, и бакъо ю хьан вай ма-аллара.